Imincili yodwa kubalandeli bakamfundisi uTimothy Omotoso eMonti eMpuma Koloni njengoko ezakuhlala kweli engazokuthunyelwa kwilizwe lakhe de isicelo sakhe sokubhena kwisigqibo seSebe lezeKhaya simanyelwe enkundleni kungekudala. Afumene ibheyile ama-4,000 umntu ngamnye amadoda amathathu ngezityholo zokubulala uCebo Biyela waseSoweto nobeneminyaka eli-18 ubudala. They represent an unemployment rate of 32.9%, which becomes our headline number, a rate for unemployment as of the first quarter of 2025. Lenyukile izinga lentswela-ngqesho kweli kwikota yokuqala yonyaka ka-2025 laya kutsho ku-32.9% xa kuthelekiswa no-31.9 wekota edlulileyo yokugqibela ka-2024. Sinamkele kwindaba zethu andaba ndodwa andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Inkundla kamantyi yaseMonti eMpuma Koloni imvumele umfundisi uTimothy Omotoso kuba aqhubeke nokuhlala kweli okukulandela isicelo sakhe sokubhena kwisigqibo seSebe lemicimbi yezeKhaya sokumnika uphumaphele kweli beyimincili yodwa kubalandeli bakamfundisi uTimothy Omotoso bedanisa becula ngaphandle kwenkundla ukanti uluntu kwakunye nabanye abefundisi bezakwalizwi bavakalise ukudana sesi sigqibo senkundla ngelithi bekumele anikwe uphumaphele luka-Omotoso kweli. Ibiyimincili nentsholo kwisixeko saseMonti kwiphondo leMpuma Koloni namhlanje nanjengoko abalandeli nabaxhasi bomfundisi uTimothy Omotoso bebebhiyozela isibhengezo senkundla ephakamileyo sokwamkela isicelo sakhe sokubhena kwisigqibo sokunikwa uphumaphele kweli liSebe lemicimbi yezeKhaya. Lo ka-Omotoso useza kuhlala kweli nanjengoko elinde ukubuyela enkundleni emva kwezityholo zokuba kweli ngokungekho semthethweni. Ukanti phakathi kwaloo ntsholo kukho nabo badanileyo kakhulu sisigqibo sokubhunxa kwakhona kwalo ka-Omotoso. Disappointed kakhulu kakhulu. Sicela oonoteksi bangenelele nobhuti, ubhuti wethu uGabhela makangenelele. Imbi kakhulu le nto iqhubekayo. Nocwecwe khange ihoye into yakhe. U-Omotoso makahoye nocwecwe into yakhe ihoye. Sikhubekeke gqithi sisi. Ibuhlungu kakhulu kuba ngabantwana aba kwenzeka le nto. But nabo bakhona naba bantwana bayavuya bavuyela lo tata uba makahlala apha kuthi eMzantsi. Ayikho right le nto yenzekayo. Ayikho right kuba xa kunokuthiwa ngomso naba babulewa abantwana kuzothiwani. We are very disappointed and angry. Let me put that out there. He has been released again unconditionally because of a technicality. Igunya libantu lezotshutshiso liza kufaka isicelo kwinkundla yamatyala emva kokubhunxa kwakhona kuka-Omotoso kwizityholo zonke ebetyatyekwa zona nekuquka kuzo ukudlwengula. Contents of that judgment reflect adverse findings of unethical conduct and ineptitude on the part of the prosecution team, all of them. Yes. So a national director assembled a team to say, let's now conduct a thorough investigation of the conduct of these prosecutors. If we agree with the judge, disciplinary actions will be taken against them. We're expecting 2 reports, one end of May, one end of June. Kulindeleke ukuba akhe ahlale kweli lo ka-Omotoso de lixoxwe ityala lakhe lokufuduka. Bafumene ibheyile ama-4,000 abafundi ababini bedyunivesithi yase-UJ kunye nendoda enye nebisakuba ngumfundi kule dyunivesithi kwinkundla kamantyi eLenasia eRhawutini abarhanelwa babanjwe kwiveki ephelileyo ngezityholo zokubulala uCebo Biyela nobeneminyaka eli-18 ubudala. uBiyela usweleke emva kwengxabano nabarhanelwa kwaye befunda ugrade 8 kwisikolo samabanga phezulu iMosi High ePimville eSoweto. Emva kokuvalelwa isithuba seveki, abafundi bedyunivesithi UJ bakhululwe ngebheyili namhlanje
Kwayinkundla iyalele ukuba okwangoku bangavezwa ubuso ababarhanelwa. This court is of the view that bail amount in the amount of 4,000 each, it's a reasonable amount of bail in the circumstances. Accordingly, accused number 1, accused number 2, accused number 3, you are released on bail amount of 4,000 rand each. Aba bafundi babekelwe imiqathango abazokuphila phantsi kwayo nanjengoko bekhutshiwe eziseleni. Subject to the conditions that accused number 1, accused number 2, accused number 3, that each one of you shall not enter or go to or visit Pimville Zone 7. This is where Musi High is. So you shall not go to Pimville Zone 7 from today until finalization of the matter. That you shall also not be staying, insofar as it relates to accused number 1 and accused number 2. You shall not be staying at the university rest. Sithetha nje usapho lukaCebo Biyela lulungiselela umngcwabo womntwana wabo. Elityala limiselwe umhla we-18 kuJulayi walo nyaka. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathelwa eNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eRhawutini. Inhloko yeziko lenkcukacha-manani kweli uRisenga Maluleke namhlanje ukhuphe iinkcukacha-manani zekota yokuqala ka-2025. Izinga lentswela-ngqesho lenyukele yakutsho ku-32.9% xa kuthelekiswa no-31.9% wekota edlulileyo yokugqibela ka-2024. Iqikelelwa ku-300,000 imisebenzi elahleke phakathi kwenyanga kaJanuwari noMatshi kulo nyaka. Yatsho yangabemi beli abayi-8.2 million abangaphangeliyo. Oku kubhengezwe intloko yeziko leenkcukacha-manani uRisenga Maluleke namhlanje, nalapho athe abantu abatsha ngabona bathwaxa ngamandla intswela-ngqesho. The movements that we have seen indicate that those that were employed in the fourth quarter of 2024 were sitting at 17.1 million. Now, out of those that were employed at the time, we have lost 291,000, and we're sitting now at 16.8 million. Now, those that were unemployed, who indicated that they were looking for employment for 4 days prior to the interview, were sitting at 8 million. And of course, they've gone up by about 237,000, straight to 8.2 million. They represent an unemployment rate of 32.9%, which becomes our headline number, a rate for unemployment as of the first quarter of 2025. Usoqoqosho wase-PwC uthi ngelishwa ukuwenxa koqoqosho kwihlabathi liphela kunefuthe libi yaye oko kusengaqhubeka nakwikota elandelayo. Unfortunately, if we look at what happened to the economy, to output, and to a large extent to the levels of uncertainty, I think that what we've seen in the global economy, we weren't expecting a massive improvement or much of a better picture. And to be brutally honest, if I think about how we started the second quarter, I'm worried that the second quarter data, unless things might turn around drastically, might also not be great when we look back and talk about it in a couple of months' time. Ukanti amaphondo amathathu iNtshona Koloni, iMpuma Koloni neFreystata aphala phambili ngokuxhuma kwamanani engqesho kule kota yokuqala yonyaka ka-2025. Xeshikweni amanye etsala nzima, iphondo laKwaZulu-Natal lelona libone ukunyuka ngamandla kwamanani entswela-ngqesho. Umphathiswa wokuhlaliswa koluntu uThembi Simelane utyelele iphulo lezindlu kwilokishi yaseThembisa Extension 5 namhlanje, nalapho aye wathembisa abantu ngelithi baza kungena ezindlini zabo. Eliphulo lezindlu nelingekagqitywa lixabisa i-97 million zeerandi, kwaye sele kuphele iminyaka emihlanu kungekho ntshukumo kulo.
kungoku nje ezi zindlu ziyonakaliswa. Kusenjalo somashishini abanikezela ngeenkonzo ngethuba kusakhiwa ezindawo zokuhlala batyhola umasipala ngokungabahlawuli imfanelo zabo. Utyelelo likamphathiswa wezokuhlaliswa koluntu ethembisa luzana njengoko kumenci ukwakhiwa nokunikezelwa kwamakhaya angaphaya kwe-3,500 awakhiwa phakathi ko-2018 no-2019. Ukanti abo banikeze ngeenkonzo ngethuba kusakhiwa la makhaya bathi bavele bashiywa enyanyeni. What about our money? They must pay us. Which date they are going to pay us? And the second question, what about the people who are in informal settlement, who are supposed to be allocated in this project? So what about them? Because there are people who are staying in 2-in-1 stand in our area. They are fighting. Rabasutu police station, it's got a lot of cases of that. So then, what about them? Abanye abahlali batyhola isebe lozokuhlaliswa koluntu ngobuqhophololo. You know, if you don't know anyone in this in the human settlement offices, you won't be allocated. Nangona eliphulo lixabisa i-97 million yerandi, uSimelane uthi urhulumente unezicwangciso mayelana noku. Now, for us to be able to measure as to whether is there anything that we can still salvage, because we also need to take a decision as to whether should we, on basis of what we have on the fiscus, continue to salvage what was started in 2018, because that's a plausible question that all of us has to respond to. Ukwathe urhulumente uza kungenelela ukugqibezela eliphulo uqukumbele ngelithi unethemba lokuba abo bafanelekileyo baza kuwafumana amakhaya abo nanjengoko bebethenjisiwe. Been made aware that there are contractors who are not happy. I've not had an engagement with them. I am informed from the council report on the challenges that were experienced with regard to contractors, the change of hands, and in some instances, no payment with regard to subcontractors. Kwiveki ezimbini ezidlulileyo uSimelane bekwiphondo laKwaZulu-Natal nalapho ebezokuqaphela inkqubela phambili yokulungiswa kwendawo yaseThembalethu. Umphathiswa wezokhenketho unkosikazi Patricia de Lille uthi kubekho ufunqu kubakhenkethi abatyelela kweli kususela ngo-2019. Uthi uMzantsi Afrika ubonisa iziqhamo ezintle kwezokhenketho kwaye oku kudala amathuba emisebenzi. UDe Lille ukuthethe oku ngethuba bekuvulwa ngokusesikweni ingqungquthela yezokhenketho nebanjelwe iNkosi Albert Luthuli International Convention Centre eThekwini. We're very pleased in the first quarter of this year. We welcome the first quarter of 2025. We welcome 2.6 million tourists to South Africa. That's shown already almost a 6% growth compared to last year. We've recovered more than 96% and positioning the African continent as the world's fastest growing regional tourism destination. Abahlali baseMbizana eMpuma Koloni bathi batsala nzima njengoko kunqongophala kwamanzi kubatyabula epokothweni. Abahlali bathi inxalenye enkulu yemali yabo isibonelelo esivela kurhulumente bayisebenzisa ukuthenga amanzi kwaye alikho nalinye ikhaya elinempompo kule ngingqi. Bathi umasipala uyekile ukubazisela amanzi ngezigadla. Uluntu lwakwa-Ward 23 kule ndawo luthi ukunqongophala kwamanzi kubangela unxunguphalo nanjengoko kunyanzeleka ukuba bachithe amawaka eerandi bethenga isidingo esingundoqo. Ingxaki yamanzi esinayo apha akho manzi kuthiwa akhona kodwa abafazi bexa bojonga amanzi awekho. So okhansela bawazama amanzi kodwa awafumaneki. Kusho ukuthi ingxaki yabo asanoba phaa phezulu kwindawo abaya kuzo awafumaneki amanzi but nathi ngwatha kule area sikuyo apha ePlangeni. Apha kuwa 23 asinamanzi, amanzi ayasiphelela, asinazitanki, siphinda amanzi siwakhe nenkomo naxa sivukayo ekseni siyavuka sihambe siyofuna amanzi singawafumani amanzi. Nangona abahlali baye babonelelwe ngamatanki wamanzi bathi olonikezelo alwaneli. Oceba bathi amanzi azoba khona abakhona ilanga eli-1 after next time amanzi awekho sishoda ngamanzi amazoko abakhona ilanga eli-1 singabi nawo amanzi. Amashishini nawo achaphazelekile. Ingxaki yamanzi angekhoyo isichaphazela kakhulu
ingakumbi xa uyibusiness eloluhlobo. Abantu bashiya izindlu zabo nemizi yabo bazofikelela apha. Xa befika bafike bafumanise into bamanzi akekho. Uluntu lwaseBizana lumemelela umasipala wesithili ukuba azise isisombululo esisigxina, ukanti iinzame zethu zokunximelelana nomasipala azange ziphumelele. Kanti namhlanje umbukeli wethu ohlala eMzinyathi elahlumlenze KwaZulu-Natal usithumele ividiyo nalapho ebonisa ingxaki yebhlorho abanqumla kuyo nengekho kumgangatho oncomekayo kwaphela. Ilona-ke ibridge lethu leli eswela kulona elahlumlenze eMzinyathi eWard 3. Siwela kulona leli bridge ikona lamaplanga akhiwe nezigxobo zagesi. Lokho nje kwamuka ibridge malakhiwa baye basifakela lamapayipi amuke nawo amanye lapha ya bese befaka inhlabathi. Iwona-ke lo debedebe siwela kuwona lo. Iwona lamaplanga esiwela kuwona lawa. Amanye ashiblika, amanye ahlephuka, siphinde sakhiphe sifaka amanye. Siyacela bandla kongasasizi. Nabo abaphaselene nama-bridge abakha ama-bridge siyacela ukuthi basisize. Nayi inhlabathi efakwayo iphinde imukiswe imvula, imuka nezikhukhula yonke le nhlabathi bahlala bayifake iphinde imuke baphinde bayifake. Amanzi ahamba ke ngene emzini yabantu leyo ibonayo ngaphesheya. Siyabulela kumbukeli wethu ngokusithumelela le video asazise ngengxaki yabo. Umbukeli nawe apukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo. Sicela usifotele ivideo ze uyithumele ku 071 105 8923 usichazele what nendawo kuyo. Uthemba Bavuma iza kuba nguye ukapteni weqela leProteas xa eliqela liqobisana neAustralia kumdlalo amagqibela kankqoyi wemidlalo vavanyo yehlabathi iWorld Test Championship ngelasemzini noza kubanjelwa eLords ngomhla we-11 kwinyanga ezayo. Okuvakele ngethuba kubhengezwa iqela leProteas linabadlali abali-15 kwikomkhulu lombutho eqakamba kweli eMelrose eGauteng ngalentsasa. Iqela loMzantsi Afrika laphumelela imidlalo esibhozo kuleyo ili-12 yalayidlalayo ukuze lizibekele indawo kumagqibela kankqoyi emidlalo vavanyo yehlabathi iWorld Test Championship ngelasemzini noza kusindlekwa eLords eNgilane ukusukela ngomhla we-11 ukuya kwi-15 kwinyanga ezayo. We want to do something remarkable for our faithful, for our fans back home. And we want to be part of the story that props up Test cricket within the country again. Ukanti umqeqeshi weProteas uthi wonwabile kakhulu kukubakho kaKagiso Rabada kweliqela nobekhe wanqunyanyiswa emva kokufumaniseka kwesiyobisi esingavumelekanga emzimbeni wakhe. He served his sentence and all that I'm interested in now is KG producing performances that we know he's capable of. Ulungi Ngidi ubuyele kweliqela emva komonzakalo. Unogqaza wojiwe ke kuza kwaziwana eLords ngomhla we-11 xa kudibene ezi zanxa zimbini kumdlalo weqakamba kwihlabathi. Chochubekho bamqwatha ukhathwa ngumamzango kwideska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku kwiqonga lam leMoslem lakhe ngegama ndikuthabile inzwakazi yasebathenjini mvanje bethuna nantsi kaloku imozulu leke mbukeli wam apha ekhaya sathi kaloku sivule ngomfanekiso wokuqala apha emva kwam nophawula ngokubanzi kaloku iziganeko zamvanje apha eMzantsi Afrika uzawujonga kuphawule kakhulu noko kuqonge kamnandi nje phantse wonke umbindi indawo ezifana apha kumantla futhi koFreiburg ekuseni noxa ke bevuswa yinkanka ngaye kaloku napha Freiburg futhi naseTosca ngaye la one ofanayo iyatshintsha iguquka imozulu noko phaya emva kwedinala bafike kumaqondo aphezulu ka-24 degrees chuncabe nam apha ekhaya ngokubanzi njengamaqondo akho kaloku aphansi naphezulu ngelokuqala ngqake ibethuna iphondo kupha kaloku empuma koloni ngamandla futhi kumantla kaloku kubanda mpela pha ku-Alvani ngenkwanta efikelela kaloku ku-1 wengqele phaya ekuseni kanti ke sebenjeje phaya ke kwelaa phondo elikumbindi kaloku apha eMzantsi Afrika phondo elo ke yiFreystata pha
kukahle kakhulu futhi kungabanda koSasolburg nazo zonke zaziphaluka ngaye ke mbukeli wam la 1 xa sihlabela mgama futhi njengokubanzi phaya kwelaphondo lasentshona koloni ngamandla futhi kwintshona yalo indawo ezifana kaloku napha kumantla walo koFredendal ekuseni bevuswa sisibhozo kuye kutshisa phaya emini ngamashumi 30 nje mbukeli abe nesibini bona ke benjenje phaya kwelaphondo laseNorthern Cape amazantsi walo indawo ezifana naphaya koCalvinia ungabanda ngenkwankqa ngo7 kokufana nqwa ke phofu naphaya eSutherland bevuswa lilo kaloku elaqanda bona ke mbukela ekhaya xa sithe chu ncembe sijonge futhi phaya ephondweni elise northwest apha emzantsi futhi nombindi walo phaya koMahike ngekuseni kuyela 2 degrees naphaya eKlerksdorp kwimpuma kuyabanda ngenkwankqa ka1 ngexesha lasekuseni yona ke bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni apha eRhawutini nalapho sikhoyo thina ngawo kaloku lo mzuzu amazantsi welaphondo kusabanda mpela koCarltonville ekuseni futhi bevuswa nguye ke mbukeli la 7 degrees kanti ke phinde futhi jonge ukubanzi phaya ephondweni eliphakabe kakhulu ke kumaphondo alapha eMzantsi Afrika njengapha kaloku kumazantsi walo bila phaya umzekelo kwasekuseni futhi sekuqonge kamnandi ngo11 efana nqwa ke phofu lo 11 degrees naphaya eThabazimbi sehle sithe kudusi kancamanga phaya ephondweni elisempumalanga kumbindi nencam yalo njengapha kaloku eMelo futhi ekuseni kuqonge kamnandi napha kwimpuma qaba njengamafembombela ngo11 degrees bukele ekhaya khavume wethu ndiyivale ndiyisonge phange ephondo liqabela KwaZulu Natal amazantsi walo yinkwankqa ekuseni njengapha eThekwini futhi ngo17 degrees napha xa unyuka njalo futhi ko-Escort Ladysmith ngo5 yonke la ntlasa mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyawule Kamnandi mawethu.